רבי יעקב מאיר דערציילט אז ס'איז געווען בימים ההם איז געווען דארטן אין זיינע צייטן מען האט געטיילט דעמאלטס איז געווען אזא הונגער מען האט געטיילט רעפטלעך ברויט פאר יעדע שטוב לחם לפי הטף נאר די קעפ האט מען געטיילט רעפטלעך ברויט זאגט ער ביי זיין טאטע רבי דוד'ל האט געקריגן פיר רעפטלעך לויט יעדן קאפ א רעפטל, אזוי האט עס אויסגעקוקט דעמאלטס. האט ער דערציילט זיין טאטע האט ווערט געקריבן נאך א רעפטל א פיפטע, פארוואס? ווייל ער האט מסכים געווען די חלוקה זאל זיין ביי אים אין שטוב. ער האט גוט וואס ער האט געזאגט. זאגט רבי יעקב מאיר, פון וועמען און וואס ווער איז געווען די בעקער פון די אלע ברויטן? ווער? בערמאן. אפי' בערמאן. בערמאן איז געווען די בעקער. זאגט עס איז געווען א פלא ידוע דעמאלטס, ירושלים האט נישט געהאט צו עסן, מען האט געטיילט דא קוים רעפטלעך. דער איינציגער, דער איינציגער מענטש וואס האט יא געהאט אסאך ברויט, ווער איז געווען? בערמאן. און בערמאן האט לא עלינו געהאט, ער האט געהאט א חולה וואס האט נישט געקענט עסן. ער האט נישט געקענט עסן קיין ברויט. עס האט דאך א נאמען, יא. און ער זאגט, דעמאלטס זאגט רבי יעקב מאיר איז דאס נישט געווען נפוץ. מען האט נישט נישט געוויסט, מען האט נישט געוויסט דעמאלטס פון דעם חולה, מען האט נאר געוויסט פון נאר ער האט עס געהאט, זאגט ער היה פלא ידוע, אז געב א קוק ס'איז עפעס א אינטערעסאנטע וועלט, אלע מוטשען זיך אויף עסן, ער האט אלע ברויט האט ער, אבער קנאפ דעם ער האט נישט געקענט עסן, ער האט געהאט דעם חולה, ער האט געהאט דעם צילע, ער האט נישט געקענט עסן, זאגט ער היה פלא ידוע, מיינט צו זאגן א מענטש זאגט ער האט נישט צו עסן, פארוואס ער האט נישט קיין געלט, ער האט געהאט געלט, נישט נאר געלט ער האט געהאט ברויט אויך, און ער האט נישט געקענט עסן, ווען דער אייבערשטער וויל, ווענדט זיך נאר אין רצון השם. הא? ממילא ווייסט מען גיין נאר צו השם ווייסט מען גייט נאר צום אייבערשטן. ער דערציילט נאך א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט ער האט געהערט פון חכם שאול שראוואני איז געווען דא, חכם שראוואני פון די גרויסע חכמי הספרדים איז געווען דא אין ירושלים, ער זאגט ער האט געוואוינט אין בתי מחסה אין אלטשטאט, האט ער אים דערציילט דער חכם שראוואני אז זיי זענען געווען אין די זמן פון די טערקן, פון Turkey, און און דעמאלטס און ביי די טערקישע מיליטער האבן זיי געקריגן א צו גיוס גיין אין מיליטער, ער חכם שראוואני מיט עפעס א חבר, און זיי האבן ביידע געקריגן א צו גיוס, און דאס איז געווען א צרה צרורה ווייל ס'איז געווען א סכנה נוראה ברוחניות ובגשמיות, בקיצור עס איז געווען א צרה צרורה. בקיצור, זיי זענען געזעצן, חכם שראוואני איז געזעצן מיט נאך מיט דעם חבר וואס האט געקריגן דעם צו גיוס, און האבן געהאט עפעס א מהלך וואס מען קען מאכן אז טאמער ס'איז דא סייעתא דשמיא אז דאס איז מצליח איז ווערט מען פטור, און דארף גרויס סייעתא דשמיא אבער צו דעם האבן זיי מקבל געווען, מקבל געווען אויף זיך אז טאמער ס'גייט אריבער, ס'איז דא סייעתא דשמיא ס'גייט אריבער, אז מען ווערט פטור, פארן זיי קיין מירון להודות ולהלל, פארן קיין מירון. למעשה איז אנגעקומען פאר ביידע א פטור, ביידע פטור איז געווען א נס. האט חכם שראוואני אים געזאגט, איך האב מקיים געווען דעם דעם קבלה, געפארן קיין מירון, עס איז נישט געווען פשוט, מיר זענען דעמאלטס געפארן אויף אייזלען, און מיר געפארן אפאר טעג, נישט אפאר שעה, דער חכם שראוואני האבן געזאגט, מיר פארן אפאר שעה, אפאר טעג, און און אויף אייזלען איז געווען א סכנה אינמיטן וועג, איך בין געפארן, דער חבר איז נישט געפארן, ער האט זיך פארגעסן, נישט נאר פארגעסן, וישכחהו, ער האט ער האט ער האט עס איז געווען השתדלות, עס איז געווען א גוטע השתדלות, ער האט פארגעסן אז דער אייבערשטער האט און עס איז געווען א פלא האט ער אים געזאגט, ס'איז אריבער א תקופה האט דער חבר געקריגן נאכאמאל א צו גיוס. האט מען געזען א אינטערעסאנטע זאך, ביידע האבן געמאכט די זעלבע השתדלות, און ער איז נתגייר געווארן און ער נישט, פארוואס? די אייבישטער, נאר תפילה, נאר תפילה. נאר מיט.